Chakra tei chakrajwkrok sama tongo, samung tangna phuru khe phaidi cherairok phaidi, chana phuru khe thangdi cherairok thangdi. Omo hai kheno Ambassa Child Mind ni Taprangma Sora parani lama thangnai yaksi haphang tongphuru ni simino omo hai wngjak o lama. Tabuk haphang kwtal phaimani bisicha kakha. Tabuk phano o lama jai khaijakya. Haphango phaiya sini khe, haphango phaikhe poilano o lama swnamjaknai hwnwi sao. Phiyaba haphang phaimani ulo khoroksa phano thangwi nainani kwrwi. Koktwma thumnairok bai kok swngjagwi Bhupendra Reang sakha. Achaimani pore ni simino o lama swnamjakya, dirgo 25 bosor CPM rajotto khai twlangkha. Aphuru bo swnamna swnamna hino onek bar chwng lama protest khaikha, lama rok kasokha, kintu khlainai khlainai hin samani tao porjonto kuno khlaijaya kho. Er pore election Bidhan Sabha movement o phaikha BJP IPFT jut khlaiwi. Hwnkhe BJP rok kok ri kwlangkha je vote jitimani pore prothom obostha-no o lamano thik khlainai hinwi. O kamini borokrok sak hamya wng tong phano nogono kwlai thwina nango. Tamoni hwnba lama hamya bai malkhungrok phaimayani bagwi. Omo hai simi ya, o kamini rwng swrwngnairok remdokni simi remchar jora rwng swrwng tong phano tabuk phano borok saichung sak mung simanya. Lama hamya bai jorao rwng phwrwngnai phaio, jorao rwng phwrwngnai phaiya. O kamini lukurok mungsa manwi hatio phana thangkhe poja hilik paitwi paitwi khe ma twlango hatio. Ambassa Child Mind ni Taprangma Sora kamini residential hostel rwng swrwngnairokni hostelo borokni thutai jagao gunda swngjaknai kwrwi. O cherairok horo thampui wajagwino ma thuo. Koktwma thumnairok bai kok swngjagwi hostelni naikolnai Prem Kumar Debbarma tamo sakha khwnai naidi. Kisa osubida tongo, mane je somoyo watwi season wngya hwnkhe to current kaham no phai, kintu je somoi watwi season wng thangkha hwnkhe current rok ekdom disturb khlai, phaiya no hinwi mano. Obo hai khe 3-4 din, 5 din rok wngwi thang chwrai rok porinani twi onek osubida, aphuru somoyo khe candle rok twi borok 4-5 din pori ma thang, khub kosto khlaiwi. Tei oro kisa boundary ni twi ang kisa sana muchugo, boundary tak to oro jaga chwrai rok torwi thang baikha. Hinkhe boundary kunu kunu somoyo oro village ni borok rok yang twi se lama swnam, lama ta yang first ungkulok twi tongo, kintu shortcut lama se yang twi paran borok rok bo thango, onek somoyo chuak nungjak rok. Hinkhe abo to chini bagwi no chaya, hostel bising twi habwi thangnani, hwnkhe hostel bising twi habnani hwnkhe phainani tei thangnani kaisa joto hostel o kaisa discipline tei rules tong, emne hostel o habwi maya, karon chwng nugwi mankha se chini boundary problem ni bagwi no abo hai wngwi tongo. Boundary tabuk jora bo chwng maya kha, abo bahai, aboni bo boundary ni tei bo chwng meeting tei achuk laikha headmaster bai oro hostel committee bai tei district rok abo application rok rwkha, kintu tabuk jora twi abo belai amount kotor hinwi abo chengjak ya kho, kintu chengnai hinwi sao, kintu buphuru chengnai abo saimaya. Na chwng je chini time mote chwng 11ta ni simi 3ta rok jora chwng phwrwngwi thango. Hwnkhe sob somoyo chwngbo o watwi pantwi hwnkhe phaimaya rok wngo himwi ma phaio kisa somoi bo. Wngkha wng thango ta, besi time wng thango. Tobo chwng phaio ta. Phaimani kom kisa borok phaima kom. Hwnkhe je phainaino to phwrwngwi tongo. Haphangni thani de ba jate janok. Abo janokjak chwng office o koi ekbar no likhito rijak, kintu kuno bebosta najak ya. Sibir bo khai tongnai sir oro. Sibir bo sajak si chwng. DM, DM BDO sok phaijak. Prosasonik sibir wngphuk bo sajak si o kisa repair khai di hinwi. Kuno repair ni wngkok khaijak ya. Tao se bono bo kuno udum hai abo nahar ya. Phan kwrwi de wngkha tam de wngkha abo chwng saimaya. Chwng janokjak abo to borok khlaiya hwnkhe chwng kuno khlaina kwrwi.